Exacto, contando cu exacto di 6 or mas 3. Nos tin mas entrevista awe tardi. Den e segmento actualmente di Universidad di Aruba. So, e dianan, e oranan ta yegando cerca. Cual ta open house cu ta bay tuma lugar mañan. Cu ta djaweps, anto nos tin e grato placer. E grato placer di por conversa cu um, e facultad favorito di mi. Así que ta mi hendenan. Mi hendenan ta e awe. Papiando di locual ta FAF, Facultad di FAF. Asiel Economische Faculteit. Nos a cuminsa cu Paul awe tardi un rato. Con bai? Bon tardi, Paul. Ja, bon tardi, Brian. Masha danki pa invita nos pa un entrevista. Bon tardi, radio oyentenan. Ta un placer pa papia akinan di e Open House na Universiteit van Aruba. Mañan, 5:30 e ta cuminsa na Universiteit mes. Y nos ta representa FEF, Financieel Economische Faculteit. Tremendo, tremendo. Ja, y e ta un placer pa papia cu Brian Dirks, cu cu ta ex-alumno di nos. Ta leuk pa wak cu nos alumno ta haci bon. Financieel Economische Faculteit, nos tin tres richtingen. E prome richting ta accounting. Dus studenten despues di e di dos aña por scoge pa e direccion accountancy y mayoria di nan ta ta sigui pa bira accountant, no? AA accountant of nan ta bay studia na Hulanda pa studia accountancy riba un master nivel. E di dos opcion ta pa studia finance, dus esey ta e di dos richting. Y e di tres ta marketing. Ja? Dus FAF ta ofrece tres richtingen, accounting, finance y marketing. Banda di dje, desde e aña aki nos ta bay profila nos mes como un business school. Dus nos ta FAF The Business School. The Business School, nice, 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 okay, Sí, okay. sigur cu si. I esei kier meen ku nos focus desde e aña aki ta riba internationalisering i tambe riba mas kontakt ku e werkveld. Nos kier ègt koperá ku e kompanianan grandi na Aruba i pa pa e kompanianan grandi sa kiko nos ta ofresé i ya nan e e voordeel pa nan ta ku nan por meet na nos e miho studentenan, no? Dus esei ta e parti di werkveld. Dus e ta internationalisering, werkveld i na e di tres luga research, ja? Nos ta bai focus on research, onderzoek. Dus esei ta e tres focuspunten di business school. Dus samengevat, nos ta FEF, Financieel Economisch Faculteit, The Business School. The Business School. Tremendo, tremendo mes. Sino tur esnan tambe cu tin kisas interes pa locual ta bira e parti di business, locual ta finance, marketing tambe. Esnan cu a caba APE Marketing por ta cu lo tin interes. Esaki ta algo especialmente pa tur e muchanan kinan tambe. Nos instroom, dus hende cu por cuminsa na FEF, Financieel Economisch Faculteit, ta VWO-leerlingen, HAVO-leerlingen, dus HAVO-VWO-leerlingen, y tambe EPI, sector economie of sector administratie. Nan worden, nan ta worden toegelaten na FEF. Ora tin kandidatonan pa FEF, Financieel Economische Faculteit, nan por apliká tòg, pero nos ta hasi un onderzoek si e diploma ta gelijkwaardig. Wow, oké, oké. Dus pero nos main focus, bijvoorbeeld e aña aki, hopi hende ta bin for di havo i VWO i tambe EPI. EPI ta hopi importante pa nos. Ja. Tremendo, tremendo. No, e ta, e ta hopi bon pa, pa, pa por tende esei tambe di unda tur e studiantenan ta bin tambe, pa lokual ta bira e fakultat di FEF. Nos tin Kimberly hunto ku nos, nos kombersá ku Kimberly Wetari tambe. Kimberly, kon bai? Kon bai, Brian? Long time. Kontent di wak atrobe, kontent di te. Yes, Danki pa bo espasio. Exactamente. It's glad that e ta nice pa pa por tin den e kaso kinan tambe un docente. Abo ta docente den e kaso kinan na FEF tambe. Sí, ya mi di kuater aña. Ami ta teach lokual ta marketing vakken. Dus un di e tres richtingennan ku nos tin. Y nos ta excited pa pa conversa cu e studiantenan, e prospectsnan di e aña cu ta bin kinanan. Mañan nos ta invita tur hende pasa cerca nos. Nos ta cuminsa 5 di mei. Manera mi ta kere ayera tambe nan a splica bo, nos tambe tin nos booth, caminda cu nos ta ahí presente, dus docente, pero no solamente docente, estudiantenan tambe. Nos tin studiante di eerste jaar, tweede jaar y derde jaar, caminda bo por puntra nan directamente, tin un conversacion cu nan, puntra nan experiencia. Tin algun ku ta bezig ku nan stage awo ku ta bay tey, dus nan por splika kiko eigenlijk kon ta nan prome ervaring ku praktika. Mi ta kere esei ta hasi hopi interesante, hopi, ja, esei ta ora bo ta echt sinti, Correcto, this is correcto. real. Yes. Mi ta praktikando loke mi ta studiando. Ke men nos tin estudiantenan ku nos mañan i nos tin estudiantenan tambe den vierde jaar, haciendo nan minor. Dus e ta bai ta un anochi hopi informativo, relax, nos ta den nos campus, nos campus, mi ta, bo, mane bo sa, e ta un campus masha bunita. Masha bunita mes. Sí, bo ta, bo ta, bo ta bai nan, bo ta get inspired. No? Mi ta hopi lucky ku mi ta bai nan tur dia, anto mi por traha den un omgeving asina dushi, den nos garden, dus einan e setup ta bai ta. Aparte di esei tambe nos tin nos information sessions. E, nos tin dos. E promé ta kuminsá seis ora i mei i e di dos ta kuminsá shete ora i mei, si mi no ta ekiboká. Tremendo. Kada fakultat ta bai ta hasi information sessions. Einan Paul tambe ta bai splika mas den detayes over di nos programa. Pero sí, dus bini uno, bini tur mañan pa nos open house i skucha. Claro, pa mi ta mas interesante papia di marketing, pero nos tin nos tres richtingennan. Nos tin hopi cambio tambe pasando den nos facultad, dus tur esei nos ta share cu bosnan mañan sigur. Tremendo. Mi ta kere tambe locual ta importante pa toch pone enfoke riba dje tambe ta e diferente colaboracion cu boso tin tambe cu diferente universidad tambe ta no solamente na Europa pero tur parti di mundo. Dus si bo ta un studiante cu kisas a sa mi ke keda Aruba pero mi ke bai afo tambe. Esei ta e combinacion perfecto pa algo asina. Sí, sí, hopi, hopi bon cu bo ta trece esei dilanti. Esei ta un cos hopi great cu nos tin. Tempo di ami, mi tambe ta un alumni, no tabata tin e oportunidad na aki. Brian, mi no sa si tempo di bo tabata tin e Na caba. cuminsa cu ne Na net. net, na cuminsa cu Yes, ne. yes. Well, yes, awor yes. aki nan estudiantenan, Aldair cu nos a conversa cu dje, cu ne un djis, nan tin e privilegio, e chance pa bai afo. Den eigenlijk tres momento den bo 4 añanan cerca nos. Anto, ki miho manera pa bo tin best of both worlds, no? Dus bo ta keda aki na local, pero bo ta bai afo y bo ta haña experiencia afo tambe. Dus esey sigur nos tin tambe na FEF y tambe nos lo splica mas di dje mañan den detaye nos Erasmus Plus program. Yes. Tremendo, tremendo. Hunto cu nos tambe nos tin Aldair pa nos conversa cu un studiante tambe. E segmento no kinan ta eigenlijk diseña tambe pa esaki. Pa nos por tende un poco mas tambe di experiencia di estudiante pa inspira e prospect students tambe pa nan por kies locual ta bira nan siguiente chapter, nan siguiente, vamos a decir, nan siguiente challenge pa locual ta bira nan vida académico. Con ta bay, Aldair? Bon dia, Brian. Con ta cu? Con ta bayendo na FEF? Con ta? Na FEF ta bayendo hopi bon. Awor cu caba nos tin un mas cu un luna ta cu bezig cu FEF. Ya caba nos ta drentando e examen periodo. Ok, sí, son. E ta pasa lihe, pero e cos bon di FEF ta cu no ta sinti cu bo ta pa mi to, cu mi no ta sinti mi ta echt studiando. En so ora den les e dynamic cu tin cu e teachers nan pa mi ta hopi mane mi no ta sinti cu nan ta mane un meneer of un juffrouw. Mi ta sinti cu nos ta mane igual, anto cu bo por papia cu otro, mesco bo ta amigo ban bisa, anto discusi, discuss e topic. Anto asina personal pa mi, mi ta siña hopi mas mi compara cu, maar ja, si mi por mane den havo of cu bo ta e site e juffrouw, anto bo just tin cu siña loke e bisa bo siña. Dus pa mi esei ta loke ami gusta hopi di Universidad di Aruba. Y un cos mi por bisa pa esun e por ta hendenan cu ta dudando si nan ke bai cuminsa studia na Universidad di Aruba. Ami mes mi ta studiando na Hulanda, anto mi no a logra, pero ora mi a bin bek Aruba mi tabata tin e decision, either mi ta bai cuminsa traha of mi ta bai of por ta sigui na Universidad di Aruba. Anto aña pasa mi a bin e open house. Anto mi ta kara Paul a bisa ku vooral e ora bo kaba ku bo ora bo haal bo diploma bo tin hopi chance ku e tin kompanianan ku ta traha ku Universidad di Aruba ku bo por haya trabou hopi mas sigur. Anto esei ta loke a hasi echt un hopi indruk pa riba mi ku mi a disidí pa give mi studie un second chance pa mi por sigui kumsa na FEF. Bo tin idea caba, ja, apenas bo tin algun luna caba pa locual ta FEF actualmente, pero bo tin cu bay haci un keuze. Bo tin idea caba e cuanto richting cu bo ta bay kies? Well, amo bin FEF cu e intencion pa sigui den marketing, pero awor aki cu mi tin un luna bezig cu e opleiding, mi ta hayando bedrijfseconomie cu bedrijfsadministratie, anto mi ta developing un love pa e vak ni. Great, Dus, nice. Den tweede ta ta un decision cu mi tin cu bay tuma, pasobra marketing tambe ta dushi, bo por ta hopi creatief, hopi fun, pero esey ta bon di FEF, ami ta haya cu bo tin hopi opcion den futuro, dus den tweede pa bo kies unda bo ke bay. Correcto, mi ta kere, Kimberly, den e caso aki ora cu un studiante tin cu bin den locual ta keuze asina ki nan no matter e choice cu bo kies, bo por ta sigur cu e calidad di e studie ta the best. Ta e mihó kalidat ku bo por haya di e studio den e kaso ei. Sí, sí, sigur. I mi ta kere tambe ku e stagenan, e chèns ku bo tin ora di stage, bo ta kuminsá network. Semper mi ta bisa, gara tur oportunidat ku bo tin, asina ku bo ta hasiendo un proyekto. Tambe nos proyektonan nos ta nos ta hasiel vooral den marketing, nos ta nos ta traha ku hopi kompania, dus bo ta kuminsá build bo network. Anto esei ta yuda bo di mañan ora ku bo tin ku bai buska un trabou. Sí, nos ta biba den un comunidad chikito, pero e networking aspect ta hopi importante. Anto esei mi ta kere a nos na FEF tin nos por brinda esei sigur na nos studiantenan. Y sí, kalke choice e ta un choice sigur. Nos ta wak nos alumnisnan, nos tin contacto cu nan, anto nos ta nos ta sinti nos mes orguyoso di unda nan ta y unda nos a nos a logra place nan y cu nan mes a haya nan pasion y nan ta contento den locual nan ta eherce. Of course, of course, tremendo, tremendo mes. Aldeir, ban bek un rato cerca bo, switch e camera tambe. Ja, wat erg. Aldeir, den e caso ki nan abo ku ta studiando actualmente, kiko ta locual bo lo por conseha esnan ku ta den duda pa bini e open house ku ta bai tuma lugar mañan tambe, pa convence nan pa nan por atende tambe na e tremendo open house aki? Unko, prome e open house, Universidad di Aruba ta hopi fun, e no ta serio. Manera bo por pensa un skol ta. Dus djis si bo ke bo por bin pasa un bon time, pasa wak e boothnan kiko nan nos ta ofresé. Anto i semper manera djis ami ta pensa djis manera purba. Djis bin wak kiko ta, por ta e ta algo ku bo bo kier sigui, por ta ta algo ku bo no ni pensa, por ta e mi ke bai sigui studia den futuro of esaki ta e pa mi. Pero djis bin wak, anto hinka bo pia aden, wak por ta bo ta haya algo ku bo ta gusta, ku ta interesa bo, anto den futuro bo no sa nunka e por trese bo hopi kos grandi den futuro. Tremendo. Ta gratis, no? Ta gratis pa bo. Exactamente, ta bo menciona, ta completamente gratis. Yes. Paul, invita nos comunidad, nos studiantenan completo pa nan por atende na e tremendo open house tambe tomando lugar mañan. Ok, ja, tur hende ta bon bini na nos open house na Universiteit van Aruba. Na tin diferente faculteiten. Nos tin of course Faculty Hospitality tambe. Nos tin FAS, Faculty of Arts and Science tambe. Nos tin Faculty Faculty di Derecho tambe. Y of course FEF, Financieel Economische Faculteit. Tur hende ta bon bini. Nos tin booths mañan den e open house. Bosnan por papia cu studenten como Aldair of otro studenten lo ta presente tambe. E tin dos presentaties, di FEF y di otro faculteiten tambe. Dus ja, sigur is worth giving it a visit. Tremendo. Y ja, by the way, un cos kisas pa voeg toe. Ja, dus Aldair tambe. Dus di nos studenten cu ta caba FEF, E tendens ta ku nan ta bai studia mas tog. Ja? Dus nan no ta stop studia despues di FEF. I dus parti ta bai traha na den komunidat di Aruba i nan ta haya bon trabou na Centrale Bank. Nos tin hopi hende na Centrale Bank, Belastingdienst, accountantskantoren, bankonan. Dus esei ta pa e studenten ku ta keda kinan. Pero esunnan ku ta bai Holanda despues ku nan a kaba FEF, Nan ta hopi succesvol. Dus bijvoorbeeld Kimberly tambe. Kimberly a caba FEF. Y despues e a bay Twente, no? Twente. Y e a caba su master's degree. Dus studenten cu ta caba FEF y ta bay Holanda despues, nan ta succesvol. Y nos tur sa cu e slagingspercentage na Holanda no ta hopi halto, no? Pero ora studentenan ta caba FEF, si, e slagingspercentage ta hopi halto. Y tin un posibilidad pa sigui studia na FEF tambe, no? Dus nos tin un post-bacheloropleiding AA Accountant, bo por studia pa bira accountant, geregistreerd den e Koninklijke Nederlandse Beroepsorganisatie voor Accountants. Dus hopi posibilidad y mañan mas informacion den e open house. Tremendo, tremendo, Tur guys. hende bon Thank bini. you. Thank you, thank you, thank you pa join us awe tardi. Ta informacionnan tambe di open house. Na kami mandame kinan tambe. Bo sta na mi gani sigui studia. Well, esei ta intencion. Bo ta bon bini. Esei ta e intencion cu e segmentonan kinan tambe pa nos por inspira tur esnan cu lo kier sigui studia pa nan por haci esaki tambe. Guys, thank you pa join us awe tardi. Nos ta bay keda pendiente pa mas di e segmentonan kinan tambe na caminda. Thank you! Hey, sí. Esey ta locual de segmento cu Universidad di Aruba. Wow! Pasión cu nos sin eh, Papa Witardi eh, conjuntamente cu nos facultad tambe. E segmento na informativo junto cu Universidad di Aruba. Nos ta sigui yo metin eh, mas. Nos ta pone sin un entrevista mas Witardi. Así es, de canción más que nada. Ya nos sin más.